May 16 anogo ya alima ajunga nung tesangwa anogo ta amunger aser taküm atema omenji asen taküm nung tesangwa. Light in Our Lives. Alima ajunga nung tesangwa anogo ya 1960 nung engineer aser physicist Theodore Maiman-i mezüngbuba laser amshiba bilemtetba anogo lir. Asenok tanü maparen balala nung tesangwa akaba ajanga dang mapa balala inyakteta otetba meteta lir, aser iba anogo ya yimjung aser terenlok tali adokdaktsütsü nükjidong nung ayonga amunger. Tesangwa amshiba technology temi tanü shisashiba, puin, sobaliba, art, medangdangi aoba temelenshi, tongtep ratep, tashi aser mozü amshiba ajak nung shilem tulu agir. Asenok meimchir atema tangazükshitsü tulu kaji asenoki tesangwa tali meimdi. Tetezü kati ka den jungtepa aliba aser amalitep nung litetba ajanga tesünep aser ajak atema temelenshiji arutsü. Tsükchitep tamang nung lira shinga maintsü aser tatem nung takoksa jungu ajaki ajurutsü. Tanü tesangwa anogo amungdang, asenok ajak tesangwa benba nisung kaka asütsü angazükdi aser tesangwa kuliser kaka kümdi ta ayongzüker.